mijn naam is Steve Wall en ik ben de leidende prediker hier bij Lebenswasser. Ik wil jullie welkom heten. Veel meer aanschijn van jou en het kerk zijn met ons toe. Vandaag hebben we een bijzondere zondag, dit is onze Arntijdang vast. En zo we worden some bijzondere dingen gaan in de godsdienst en de goede tijd toepan, wo we kijken wat God voor ons gedaan heeft. Wanneer je kinderen met gaan, wil ik je opmerken, je kinderen naar de kinderkerk te brengen. We gaan door leerders, wat je kinderen worden op een goede weg opnemen. Je kinderen worden schijn gaan en zij worden een lektie krijgen van de Bijbel uit op zo'n weg, als wat hen interesseert. Zij worden door een zeer goede tijd hebben. Nu dort kan je een koffie holen, vielleicht some vrienden vinden. En dan gaan we in de kerk en vindt je een zet. En we worden een goede tijd hebben van aanbidding, wo we God loven en prijzen voor wer Hij is, wo we hem danken voor de wunderschöne Gott, wat Hij in ons leven is. Dan merken we ons reut van een boodschap, een klare praktische boodschap, wo we in Gott zien woord aankijken doen en zijn wat Hij voor ons heeft. Vandaar willen we ook een bijzondere tijd hebben zum geven. Dit is onze Arntijdang vast. So, we worden een bijzondere tijd hebben, wo we geven naar de Meier voor Jezus project. We willen Meier. Guten Morgen, ist Lebenswasser. Wir werden abstimmen, wo Leute Tipp singen, für dir viel wie ein Dank fast. So werden wir singen, Gott danken, was wir für uns getan haben. Por ti viviré.
Yes. Und dort, wenn wir mit diesen kleinen Containers, Gott, wenn du hast uns in deiner Hand, ich danke dir, Gott, dort wir in dir können ganz sicher sein, Gott. Dankeschön für was du für uns tust, dort du hier bei uns bist und dort dein Yes hier mit uns ist, Gott. Dankeschön für dort. von der aus ist ein besonderer Tag von uns Lebenswasser, wie viel in Ernte Dankfast. Da bist ein Dankfast, was wir vieren von der. So, wenn du hier bist und du sagst, ich kann nicht in Ernte, für was kann ich dankbar sein? Ich kann mir some Dinge abgeschrieben, vielleicht, wo du kannst auch für dankbar sein.
Als ik op was, dan hield ik mijn oudere filmen dat Leute zeggen, taal die Segnung en naam die op eind bij eind en kijk mal, wat God heeft gedaan voor die. So hier zijn some dingen wat ik heb opgeschreven en vielleicht was die kent die zei, yes, yes, ik werde hier zo verlesen. So du kannst dankbaar zijn voor die ouderen, du kannst dankbaar zijn voor die huis en dat du eten hast. Du kannst dankbaar zijn voor de radung, wat we groot hebben van je zoon, de radung in Jezus wat we hebben. Ik zie dankbaar voor den zweig, wat ik heb, dat ik een purpose heb, dat ik weet waar ik kan gaan. Ik zie dankbaar voor dat verlangen wat ik heb en dat verlangen wat ik zei in mijn kinderen, dat ze een verlangen hebben, Jezus nu te volgen, de desires. Ik zie dankbaar voor aannemen, dat de geld is. Ik zie dankbaar voor vrienden. Ik zie dankbaar voor onze pastores. Ik zie dankbaar dat ik leren kan. Mijn gedanken dat schaf, ik kan allemaal meer nieuwe dingen leren. Ik zie dankbaar voor gezondheid. Ik zie dankbaar voor arbeid. Ik zie dankbaar voor Samsung of voor Apple. Het is meestal voor de job. Ik zie dankbaar voor de Bijbel. Ik zie dankbaar voor de school, want ze kinderen naar school gaan. Ik zie dankbaar voor social media. Facebook en Twitter en Instagram en al die dingen waar we kunnen dingen met andere mensen in contact zijn. Ik zie dankbaar voor de kerk. Ik zie dankbaar voor de goede ongewoonheden wat ik heb. Ik zie dankbaar voor mijn vergangenheid. Ik zie dankbaar voor de christelijke muziek wat ik kan horen. Ik zie dankbaar voor je bed, dat ik beden kan. Ik kan een gemeenschap hebben met God. Ik zie dankbaar voor dat geruch van een nieuw buik. Wanneer een nieuw buik opmerkt, dan kost het rekenen, waarschijnlijk dat buik direct. Ik zie dankbaar voor zomer. Ik zie dankbaar voor een GPS, want hij mij zegt hoe ik zal gaan voor. En ik zie dankbaar dat ik goed zijn kan. Ik gebruik niet de bril. En als je een bril gebruikt, dan is het goed dat je zijn kan. Ik zie dankbaar voor Google. Ik weet niet wat op mijn top gesteld en maar wat maar Google gewoon zei, die kan ons helpen niet. Ik zie dankbaar voor live. Ik zie dankbaar voor familie top komen. Wanneer de familie top komt, dan je waarschijnlijk niet als familie. Ik zie dankbaar voor mijn future, voor mijn toekomst hier en dan ook in de hemel, de future wat we hebben. Ik zie dankbaar voor haar. Voor die wat niet waar, je vroeger sprak je een man en zegt, wieso hast du niet waar? Niet waar. Ik zie dankbaar voor klaret water, wat ik kan jeder dag drinken. Ik brauche niet gewoon van geriezet water schaap, we hebben klaret rein water. Ik zie dankbaar voor de schijne vrucht wat we hebben, wat we eten kunnen. Ik zie dankbaar voor mensen wat even rein denken, zo denken zoals ik daar. Wanneer we even rein denken, dan hebben we mij beschakt manchmal. Ik zie dankbaar voor sloop, dat we schijn slopen kunnen. Ik zie dankbaar voor heilung, dat God heilt. Ik zie dankbaar voor de goede arm wat God ons gegeven heeft dit jaar. Ik zie dankbaar voor vergeving. Ik zie dankbaar voor Chick-fil-A. Amen. Ik zie dankbaar voor den blijven hemel. Het is niet rukig en zo'n dingen. Nog niet. Ik zie dankbaar voor core values, voor de valores wat ik heb. En dat ik weet op wat ik sta. Eerst had ik hier zo nog een napje doen wat ik in de eerste service niet zei. En ik zie dankbaar voor insurance. Ik reed hier met een man, hij heeft deze week topje voor met zijn kar. En hij zei, ik zie dankbaar dat het insurance ja wat mij helpt mijn kar betaalt. Ik zie dankbaar voor je schenken. We hebben dat schon je schenken gekregen. Ik zie dankbaar voor plus een stille tijd. Wanneer het plus stil is, dat ik denken kan. Ik zie dankbaar voor Marochan zup. Ik zie dankbaar voor caller ID, wanneer we mij phone on phone, dan kan ik zijn wer dat is. Ik zie dankbaar voor kleine puppies. Ik zie dankbaar voor de kassen, en schijnt dat wie ik de kassen met mijn kop kan opleiden, zo is. Ik zie dankbaar voor de gezondheid voor mij, mijn kinderen, vielleicht mijn grootkinderen in jullie case. Ik zie dankbaar voor een zondag, namiddag, een koffie koffie en een gouden boek te lezen. Hier zijn pas some dingen dat u kan kijken en zeggen, ja, Gott is wirklich gut für mich. Jesus, die sieht selbst, dass der Teufel, der kommt, uns umzubringen, wegzunehmen, zu stehlen und so Dinge. Aber Jesus sagt, ich komme, um das Leben voll abzugeben, dass jeder Wort Gott hat in ihrem Leben. Das sind some von den Dingen, was wir sagen, das haben wir von Gott gekriegt und das merkt uns Leben voll ab. Und so von diesem Dank fast, wir wollen uns für die Dinge danken von dir. Dankeschön, Jesus, dass du uns hier und dass wir eine Gemeinschaft haben mit dir und Dankeschön, dass ein Tag, was wir können für und Dank fast für. Aber Gott, wir kommen fertig und wir sagen, dass wir kommen kort in die zu danken für all die guten Dinge, was wir haben, wir freuen uns Vergebung, wo wir vielleicht sind mutlos geworden, aber wir haben gegrünzt und wir haben gesagt, uns fehlt noch mehr. Wir kommen von der Tod und sagen, Dankeschön für die Dinge, was du uns gegeben hast und uns Leben so interessant macht. So kommt von dir, wir sind die Gott und wir loben dich in Jesu Namen. Amen.
Amen. Je kan je doel zaten. Mijn vriend op ons zeggen dat je een levenswasser gekweekt zijn van jou. En dit is een bijzondere dag wat we van jou vieren. In dankvast en mooi voor Jezus. En het is een goede vermiddag al je was, maar zo weet. Er waren some announcements zijn, some dingen wat opkomen in de nächste paar weken. En de eerste is voor jugend, dat is van jou overs. Dat is de glow in the dark. Hier is de announcement. Nou, waren bei den 25 daran, weil wir hier ein Torfass haben, so wenn du die gleich in der Torfen kannst, die Namen abschreiben. Und dann dort bei den Informationen, die Namen da angeben, dann können wir mit die reden, die Torfen. Wir wollen ein Abendmahl haben hier, das ist Dezember, den 2. Und so, wir laden jetzt alle an, kommt zurück für den Tag. Wenn ihr noch nicht euer seid, ein Lebenswasser, ich weiß, haben Abendmahl, ich sage, kommt zurück. Ihr werdet hier scheingehen, das ist eine gute Zeit hier mit uns alle, den Abendmahl haben. Braucht ihr für nichts nicht Angst haben, wird eine scheine Zeit sein, wo wir zurück hier in Dankeschön seid, hier ist, was er für uns getan. Und wird eine gute Zeit sein, ab den Abendmahl, Dezember, den 2. Und der Shine Christmas Banquet, das ist für die Frühs, das kommt ab im Dezember, den 6. Das ist für jeden Frühs. Und an den Weihnachtstag, den 25. dann war bloß der Tiege-Service haben. So, wir waren bloß der Clock 9 Service haben. Den Gottesdienst, so dann war ich mal zu denen kommen und dann sei ich frei für den Tag. So, morgen dort für Dezember, den 25. Nur das ist Service, wenn ich was da sein, was da hängen in der Lobby, wo scheine Drinks sind und Pumpkin Muffins und so eine Stadt, so Dinge, bis man ein bisschen eine gute Zeit da haben und an Danksagung denken. Und bis zum Spazieren da. Nächste Woche wir ein Drama haben von unserer Jugend. Und das ist ein Drama, was sie hier aufspielen. Das ist ein Witz, wenn sie an den Himmelsstern kommen und sie sagen, was sie alles haben für Gott getan. Und zu lat sich auch sein dort, sie können im Himmel ankommen mit was Jesus dort verehrt. Hier ist der Drama. Nächster, Hi. kan ik den Tosch? Zum Lehen. Stern. Ik heb niet gestolen. Ik deed vielleicht van mijn Nobelbion wat leren, maar ik heb niet gestolen. En evens ik wil een van de beste Nobels am dorp. Wat wil zijn voor geld? Stop nou. Nicht geld je neer. Ik heb niet gestolen. Nächster. Den Tosch? Oké, ik wil terug zijn. Ik heb zeer veel slechte dingen doen in mijn leven. Ja, kan dat zijn. Maar ik heb zeer veel goede dingen ook gedaan. Dus eenmaal, ik ben niet terug aan prüfen, maar dan dat ik mij heb mitbringen Campus 6. Die willen niet alle met, maar dat zal door slechte waarschuwen, niet? Wat moet zijn? Stop nou. Nope. Dat is niet raar! Nächster. Ein Tosch. Sehr gut. Wow. Ja, ik heb mijn ganse leven geschafft om deze wereld een betere stad te maken. Ik heb 12 jaar geleefd in Afrika en ik geef de missionaren iedere maand. En ik heb even in Kenia gehad, die stad in India. Ik ben zo dankbaar voor alle goede wat ik er kan leven. Ik ben spust dat ik er nog maar doen.
Is dit dienstspel? Ik heb dus deze lang weg spelen. Stop nou. Wat? Ik heb een lang weg spelen. Linkerzijde. Okay. Ik wil nicht puchen, aber ich bin ein sehr feiner Mensch. Dus ik houd niemals een kortet kleed aan. Het kortste kleed wat ik jemals aanhoud, wie bloß das 2 Zoll boven mijn knie. En dat wie bloß zo kort, wenn zijn vriend mij dat juist. Wat nog? Oh ja, ik ging bloß eenmaal de werk in een coffeeshop en dat ik meer geld naar de kerk geven kan. Übrigens, ik leef op in de kerk. Ja, ik ben een sehr feiner Mensch. Stop nou. Wat? Ik ben een feiner Mensch. Nächster. Tosh. What's that? Onze Nobelvriend had het laatst van mij geleerd. De nächste dag ging ik trainen naar de garage aan en kom er terug. En dort? Waarom zijn er 2? Zo 2. Sag mal, kannst du Jesus? Ich glaube, mir war das von dem wirklich klar. Es sind immer ein feiner Mensch gewesen, immer eine Kirche gewesen, das war das. Stop, blijf man op. Dankeschön. Linkerzijde. Was? Emma hat eine Kirche gesehen. Nächster. Tosh. Je neemt creditcard, nee. Wat? Nee, je weer een westbeschouwd. Nächster. Tosh. Wacht, moment. Ik heb een tiener. Ik geloof dat zullen wat doen voor van jou, hè? Stop nou. Ondankbare mensen. Nächster. Tosh. Die was strak vast? Ja, ik zie. Dat is ik nog in mijn ondankbare leven dort, nicht? En okay, onze familie had niet geld en ik moest doen wat ik deed. Dat waren schreckliche dingen. Ik zijn niet zo van een mens was, maar ik deed het rechte ding. Ik word aan, ik kon dankbaar het leven. En ik nam hem om. Ik nam je... Wel moet zijn. Oh, ik wist niet dat hij met die weer. Gottes Kind. Stop nou. Nicht die. Hij zo. Jesus, dankschön. En dat is waarom hij dat genoemd aan. Het is niet wat Next ik heb gedaan, dat is Eva. Good job, guys. Good job. Wees alle dankbaar voor wat Jezus heeft gedaan voor ons. Amen. Ik zie dankbaar. Yes, give Jesus a hand. Thank you, Jesus. Hey, de nächste Woche wenn Obergott Geschichte sein. Das ist von Jake und Agatha Thiessen.
En zij gingen een zware tijd durch ihr Leben. En zij draaiden zich naar God. En zij kunnen nu zijn, aber God, die leidt eind. En in 2002 dan kwam er een gelegenheid op dat we kunnen Mexico trekken, dat we een geschäftschaffen en dan in Mexico wonen. En in 2008 dan vond ik me op eenmaal dat ik aanvang rauf te gaan met mijn leven en mijn jeugdige leven. En niet bloos dat jeugdige leven, ook met familieleven, met mijn vrouw. Ik weet niet meer doorvoer, ik weet niet meer doorvoer onze kinderen. Ik denk aan dingen na waar ik niet handig ben, ik denk aan dingen na waar ik niet zal doen. Toen was ik in zoveel trouble na en ik weer maand ben, ik zei maar ik weer op de vloer met alles. Het enige wat ik ook kon doen is nap kijken. Er weer vijf ram mee, rauf kan ik niet weer, het enige wat ik weer nap. Aber Gott, das ist auch, wo wir wären. Hij kwam en hij had ons never vergeten. Ik dacht, hij moet Gott auf mich vergeten. Hij weet niet meer wo ik ben. Aber no, hij neemt zijn hand en hij neemt ons eruit, hij neemt mij eruit van wo ik weer. God has never te veel om raufkomen en ons neemt wo we zijn. En hij wijst mij waar het traag, dat hij me kan terugbrengen. Gott wir zijn geduldig en is geduldig met ons. Hij wird dan geduldig met mij. En dan kunnen we ons waar ons terugbrengen op de weg gaan we God wil gaan. En toen kwam de gelegenheid op een biomaal land te komen. Dus ik had een biomaal land en ik deed een bar mee. De bar had goed de eerste bar had goed en dan deed ik land uitroden en we weer moutig door te shoppen. En deze tijd weer dat we knappen, waar we weer niet aan te shoppen. We leven aan een riesen troubelen budget en we zijn weg, we zijn moutig. We hadden een goede tijd en we schaffen. We vangen aan het eerste jaar weer de woondijden en de buizenakeren. Weinig, 1,5 hectare wat ik deed. Met de buizenakeren en troubelen en ik had 10 hectare troubelen. Zo dat we aan de eerste aarde, dat was heel fijn en God zei wat we deden. Nu den farm traing für mich wie ein großer Change. Du wir nicht schau, du wir keine Menschen, du wir nicht Kork, wir nicht stur, du wird wirklich nicht. So das wird ein großer Change für mich. Aber at the same time, Gott gibt mir ein Leben der Hoffnung. Because there's schwere tijd wat we hier in Duitsland gaan, is wat we beter, even the desert. So, ik zie dankbaar dat God hoopning brengt, van de hoopning verandert en dat hij allemaal trouw is en hij verlaat ons gleich. We gaan verder wie dran, aber hij verlaat ons niet en hij geht door bij ons. We hebben lots of schöne Tiden gehad, we hebben lots of Vrienden kwamen ons visiting, de Lehrerschaft van de kerk kwam ons visiting en God weiß immer waar dat hij ging met ons en hij weer in ons, so hij weer in alles wat we doen en als we aanvangen te focussen op dat God weer doet voor ons, wenn hij weer in ons, dan vangt leven om te ändern en dat vangt ons uit te doen. En we zijn ook zeer dankbaar voor de dingen wat we zijn daar gegaan. We hebben het al geleerd met de dingen. Wanneer de zware tijd zijn gekomen, dan hebben we dan dingen geleerd. En we zijn zeer dankbaar voor de kerk en voor de methelpen, de leiderschap en al die wat de methelpen in de kerk. Dat we kan komen wat we zijn. Dankzij Jake en Agatha für jullie over Gott Geschichte. Vielen Dank für das Mitteil. Nächste Woche die Botschaft hat, wir bist froh, dass ihr mit ihr Ramgun Menschen begeistern, klippe Zeit nehmen für das. Und dann wird Pastor Steve anfangen zu predigen. Gemarius, wat is het?
That go, me too. Ik ben dankbaar dat we kunnen taub zijn van jou. Amen. Dat we kunnen zo'n schöne tijd hebben in de kerk. En dat we in een vrije land zijn in den halven. En kan taub komen in alle taub als familie God loven en prijzen voor wie hij is. Amen. Amen. En zo dat is wat we vandaag s'morgens hier zo doen. Vandaag is ons dank vast. En zo deze week kijk ik naar het plotdietje, reicht het plotdietje woord voor Thanksgiving. We zijn voor een dank, maar dat is werkelijk dankvast. En dat is wat we vandaag hebben. En zo wanneer we kijken naar een dankvast, wat betekent dat? Een dankvast is een vast om de groep een dank voor wat uitdragen. Oder ein Fast zum Denken halten, dat je dankt zal. En zo dat is wat we vandaag willen doen. Wie komt op om onze dank uitdragen, zegt het, oder bewijzen voor wie God is in ons leven. Voor de goede dingen wat we in ons leven hebben. En wie komen ook om ons herinneren, dat we zelf dankbaar zijn. Dat we zelf dankbare mensen zijn. En zo dat is wat we vandaag willen doen in de boodschap. Vandaag wordt de boodschap een klein beetje anders zijn, vielleicht is wat we meest mal hebben. En dit is besonders vandaag voor onze Kirchenfamilie. En zo voor al die wat on livestream met ons taub zijn, ik wil jullie welkom heten. We zijn zeer dankbaar dat je met ons taub zijn. En vandaag wil ik reden besonders naar deze groep. En ik wil gaan dat je dat op een rechten weg verstaan doen, de dingen wat we van reden doen. En dat ons door alle moed merken dat een junt aansporen wordt, te meer voor Jezus doen. En zo, ik wil dat bloos zijn, ver wie wieder en de boodschap nemen. En zo, dankvast. We willen onze dank bewijzen. En zo, we hebben nu een paar versen kijken. Eerst in Psalm kapitel 100, wanneer je in de Bibel met hebt. We hebben het Psalm kapitel 103. We worden den ganzen Psalm durchlezen. Het is niet een lange, maar we worden den durchlezen om te zien wat hij ons leren wordt, we dankbaar zijn. Psalm kapitel 100, vers 1. Hij vangt aan en zegt, dit is een dankpsalm. So, dit is een psalm wat geschreven is om dank bewijzen, oder om zijn hoe dankbaar we zijn. Dit is een dankpsalm. Jucht voor dem Herrn alle Länder. Hast dich eine Frau? Zij wie poort van alle Länder. Ja? Jucht je voor den Herrn. Ja, pardon. En zo, wanneer we in de kerk zijn en mensen op eenmaal juchten dat, we wonderen, wat gaat hier aan? We zijn toch dietje? Nou, du hast een vers in de Bibel, wat van dit redt. So, we durven den niet voets een beetje aankijken, maar die jucht voor den Herrn, wens des dankbaar. Dit is een dankpsalm. Vers 2, dient den Herrn met vreden. In andere woorden, Christen zullen mensen zijn vol vrede. Wat een schöne tijd hebben. Manchmal, als we opwassen, als ik opwas, had ik een beetje zo'n indruk dat een Christ is een persoon wat geen schijngoens heeft in leven. Wanneer einer hier een Christ is, dan is het schijngoen durch. Dat is niet wat hier zegt. Dient dem Herrn met vreden. Kom ver am met vrolijk gezang. Je wonderen vielleicht sei je niet in de kerk. Wo wen do we zo zingen als wat we doen? Dit is je toch een beetje weltlich, right? De oorzaak wo wen we dat doen op zo'n weg als wat we doen, is wens diesen vers. Zingt een vrolijk gezang. En we weten dat de weg wo we zingen is niet de einzige rechte weg. Dat weten we ganz. Einer kan uit een gezangbuch zingen met vrede. En een vrolijk lied zingen. We zijn bloos dat voor ons, dit is ons weg wat we dat willen doen. We willen zingen op een vrolijke weg. Wanneer we taub komen doen, dat we God aanbeden doen met een vrolijk, dankbaar hart. Dat is hoe we dingen zo doen, dat is wat we doen, wens deze vers zegt, kom ver aan met vrolijk gezang. Hij zegt weer in vers 3, denkt eraan dat de Heer God is. Hij is God, niet du. Hij is de leider, nicht du. Hij is de eeuwigste in dien leven, nicht du. Hij wil ons hier frisch herinneren. Denkt aan dat de Heer God is. Hij is die ons gemerkt heeft en niet wie zelfs. Dit is zeer wichtig dat we dit behouden doen. God heeft ons gemerkt. Maar niet bloos dat hij ons doorgemerkt heeft en ons Mutterlief.
Hij deed ons doormerken, aber dat geht wieder, dat geht dieper als dort. Wenn wir uns mal vorstellen, wir haben ein gutes Leben. Ich glaube, viele von uns haben ein sehr gutes Leben. Wir haben eben ein Haus, wo wir können wohnen. Und wir haben vielleicht eine Arbeit, wo wir können verdienen. Mehr von den Dingen, die Jacob abnahm, Pastor Jacob, wo wir können verdankbar sein. Das sind Dinge in uns Leben. Und manchmal kommt es darauf an, dass wir glauben, dass wir haben alles getan. Wir haben uns selbst gemerkt. Wir haben uns selbst bei hier gebracht. Diesen Vers sagt, denk daran, dass er die gemerkt hat. Dass er die bei hier gebracht hat, wo du von der bist, und nicht die selbst. Nu, ja, wir müssen uns anstrengen, ja, wir müssen schwer schaffen, und ja, das ist alles wichtig. Aber Gott sehen Sehen ab ans Leben, es wird dort dann fruchtbar merken. Und so denk daran, dass der Herr Gott ist, er ist der uns gemerkt hat, nicht wir selbst. Wir sind die Sinne und sind Schub auf seine Welt. Das war ein sehr wichtiges Ding. Schub sein. Wir reden in den letzten paar Wochen über das. Dort Christen sind so non gesehen als Schub. Und Jesus sagt, meine Schub hören meine Stimme. Aber ein Ding, wo wir hier wollen merken, ist, wems sind wir? Wir sind die Sinne. Und auf wems Welt sind wir? Wir sind auf seine Welt. Hij ist Gott, hij ist der Eindämmer von alles, was wir haben, von uns ganzes Leben sogar. Diesen Psalm ist hier, um uns frisch erinnern, wer Gott ist, wo Gott er ist und dass wir die Sinne sind. Er helpt uns hier unseren Gedanken drehen, wenn es manchmal fangen wollen zu glauben, ich habe es getan, ich habe es gebüht, ich bin so gut, ich bin so klug, ich schaffe so schwer, guck wer ich sehe. Er helpt uns hier drehen. Er sagt wieder in Vers 4, gut durch seine Puten mit Danken. Gut durch seine Puten mit Danken. Und so, wenn wir hier taub kommen dann aus Gott seine Familie und wir loben und preisen, dort soll eine Zeit sein, wo wir dankbar sind. Wenn wir einen Weg, unsere Zeit haben mit Gott, jeder Tag, wo wir zum Zeit in Gebet haben und wo wir die Bibel lesen, dann dort soll eine Zeit sein, wo wir dankbar sind. Wo wen? Wenn es was er für uns getan hat. Christen sind dankbare Menschen. Gut sehr seine Puten mit Danken und seine verhebenen Armen zu loben. Dankt am, sagt der Vater, dankt am und lobt seinen Namen. Wenn wir hier in Anbetung sind, für mich ist das bloß eine Zeit, wo ich an denke, an was Gott in mein Leben getan hat. Wer ich würde sein, unarm in mein Leben. Und das gibt mir ein dankbares Hart. Er sagt wieder in Vers 5, welches der Herr ist gut und freundlich. Seine Treuheit je Leib bleibt ewig. Und er wird nie nicht abhören, treu zu sein. Was er hier sagen, der ist, dass Gott wird die niemals anschmieren. Wenn wir uns vertrauen auf Gott sagen, unseren Glauben in Arm sagen, wir wollen uns nicht anschmieren. Er wird uns nicht hängen lassen, so zu sein. Und ja und da, wenn wir fair am Stuhl im Bett so sicher was das. Wenn wir das unerkennen und ohne Jesus sind ich verloren, ohne Jesus klebt ich mich selbst in Loch nennen und nun hat Jesus mich durch Rüt geholfen, er hat mich auf den Stein gesagt, er hat mich ein voll abnet Leben gegeben, dort gibt mir ein dankbares Hart. Dort merkt so, dass ich kann verarm kommen und ich sein Reut zum Loben und Preisen von den ersten Minuten an, wenn wir hier singen, wenn ich weiß, dass ich sein Gerat, wenn es Jesus, nicht wenn es mir. Dort merkt mir dankbar. Und so, wenn wir in Dank fast haben, so ist von dir, dann denken wir daran und können dort ein bisschen aussprechen, wo dankbar wir sind, für was er in uns Leben tut. Wir sind auch dankbar für andere Dinge, also Pastor Jacob sagt, es sind mehrere Dinge in uns Leben, wo wir für dankbar sind. Und so Christen sind dankbare Menschen. Wenn wir an das Wort Dank denken, was bedeutet das? Dank ist den Ausdruck von das gute Gefühl. Wenn wir was Gutes tun oder für
einem gedaan heeft. So dat is de uitdruk van een gouden gevoel. Weet je, wanneer we denken aan wat Jezus in ons leven gedaan heeft, dat geeft mij een gouden gevoel. En wanneer ik dat uitbreng, dat is wat dankbaar is. Dat is wat het mijn deed. Ik denk aan wat hij voor mij gedaan heeft, dat geeft mij een gouden gevoel, dat maakt mij schaftig, dat maakt mij vielleicht vriendelijk. En ik zei dus dankzij Jezus. Dat is wat dank is. Het is een gouden gevoel uitspreken, wat we gaan wens wat Jezus voor ons deed. Of vielleicht wat een persoon voor ons gedaan heeft. Vielleicht die eigen partner, die een vrouw of die een man heeft, die op een gouden weg gedaan, of wat schijnt voor die gedaan, dat geeft die een gouden gevoel en du brengt het plus uit en du spreekt het uit en zegt plus dankzij voor wat u voor mij deed. Dat is van wat we reden. So, wie zijn dankbare mensen? In paar versen, wat er over diesen Thema reden, dan einer ist 2. Korinther 4, Vers 15. Gott seine Gnade soll immer mehr Menschen raden. En die dank dafür von vielen, wat Gott nach Reckel grater worden. Wenn die Menschen geraad worden, durch Gott seine Gnade, merkt dat zij worden dankbaar het hart haben. En hij wil meer dankbare mensen. Dat zegt dat die dank dafür von vielen, wat Gott nach Reckeljahr verherrlichen. In andere woorden, wanneer we dankbaar zijn in ons leven voor wat Gott voor ons gedaan heeft, we spreken dat uit, dat het am verherrlichen. Dat het Gott zijn naam opheven. En zo de dank wordt gratis, wanneer meer mensen geraad worden. En Gott zijn eer, zo te zijn, wordt ook in den zijn gratis. Hij wordt dollar verherrlicht, würden we zeggen. En zo, Jezus wil meer. Jezus wil meer mensen raden. En wie haben den verreicht, ten port van dat zijn. En zo, dat merkt ons ook dankbaar. Nog een vers zegt er, Kolosser 3, Vers 15. En laat Christus zijn vrede in jullie harten regieren. Gott hat uns dazu gewählt, seine Friede zu haben, als Glieder und einen Körper, und sie dankbar. Hier bingt dort taub dort. Gott hat die angenommen, nu sie dankbar. Die Dankbarkeit, was ich in mein Hart habe, ist taub gebunden mit der Angenehmheit, was ich von Gott habe. Das ist, was er hier sagen wird. Und so lud Gott seine Friede in ihren Harten regieren. Sagt er, nicht besorgt sein über alle Dinge, wo wen? Wenn Gott hat ihn angenommen. Gott hat ihn eine Stätte gegeben in seinen Körper. Gott hat ihn eine Stätte gegeben in seine Familie. Nu seid dankbar, sagt er. Und so, wenn wir uns frisch erinnern an was Jesus für uns getan hat, wie können wir das nicht als dankbar sein? Wenn wir als Christen, wir sind dankbare Menschen. Psalm 104, Vers 1. Dankt dem Herrn und verbreut sie noemen. Sagt alle Völker, wat hij gedaan heeft. Hier brengt hij een dankbaar hart taub, met God zijn naam verherrlichen en mensen zeggen, wat God voor ons gedaan heeft. Manchmal glauben wir, wenn wir wollen zu sehr vertellen über was Gott für uns gedaan heeft, dann wollen die Menschen glauben, dass wir uns groß tun. Und über diesen Vers sagt dort, wenn Gott in uns Leben geschafft hat, dann wollen wir dankbar sein und dann wollen wir sagen, was er getan hat. Nicht, was wir getan haben. Und wir wollen das sein, auf so einen Weg zum Arm der Ehe geben, zum sein Namen abheben. Und so Gott sein Ziel und sein Willen ist, dass wir vertellen von den guten Dingen, was Gott in uns Leben tut. Sein Ziel ist nicht, dass wir bloß still bleiben. Hij wil gaan dat we vertalen doen. En zo van deze morgen dacht ik zo, ik wil maar een klein beetje vertalen van wat God in ons leven als Lebenswasser deed. En ik wil gaan dat het klaar is wat mijn ziel met dit is. Mijn ziel is dat we worden dankbaar zijn voor wat God deed, dat hij wordt de eer verkrijgen en hij wordt verherrlicht worden. Nicht omdat wir glauben, check wer wir sind. Das ist nicht das Ziel. Das Ziel ist, check was Gott tut. Check was Gott tut an uns und durch uns
als Familie. Jacob redet von some dingen wo wir kan dankbaar even zijn in ons persoonlijk leven. Ik wil even some dingen reden wo wir kan dankbaar zijn in ons kerkelijk leven. En ik hoop dat dit merkt ons alle moed. Dat we kan mutig wieder in Unterschied merken für Jesus. Als Familie. En zo besonders waar dat today van jullie wat on een livestream zijn. De dingen wat ik hier zeggen doe, die zijn besonders voor onze familie. En ik hoop dat je voelen dat niet zo is dat we puchen doen of zo wat. Maar dat we God de eer vergeven doen voor wie hij is. En dat dit jullie moet merken dat je ook kan wieder in Unterschied merken voor Jezus. Wo je dat doen. En zo dat is het ziel met deze tijd taub. En zo hoorde ik een beetje reden van de kerk. Viele van jullie weten over de kerkfunk in 2007 aan, de eerste zondag in oktober. En zodat we de maand terug, 11 jaar terug. Wat de kerk maar aanvangen deed met zondag Samarias gottesdienst. So, we zijn hier nu 11 jaar. In 2014, dan wären wir als kerk ungefähr 265 Menschen und zondag Samarias wat taub zijn. En zodat we dan 7 jaar later. Die 265 Menschen, die dann taub zijn in 2014, wie zijn taub in een Einigkeit en wie deuten entscheiden, dat we wollen meer Menschen erreichen für Jesus. Dan in die tijd, de gebied, we hadden niet de verlijf, zoals we nu hebben, de boetstoven, de boete, al dat hadden we niet, dat wir niet. Einzige ding, wat we hadden als een gebied, we krijgen deze stoef, wo we ben zijn, en dan bezieht, wo de Kinder zijn, dit gebied. En ik weet niet of ergens van jullie dat nog denkt, maar dat weer een spikker. Wie werden de Spickerkerk? Denkt je dat nog? Wir een witte en rode spikker. We willen hebben dat de mensen door hand vingen kunnen. So, we maken den wit en rood. En we hadden een goede tijd. En maar we voelden je leid dat God ons te meer open deed. We hadden 265 Menschen en we zeiden, we wollen dreid merken voor 500 Menschen. Na, wo sind die Menschen? Na, die sind noch nicht hier, aber wir fühlen, dass Gott lädt uns zum Reitmerken, zum 500 Menschen dienen. Und so, was wir dann deuten, ist wir deuten anbühen, in der Verleih, als wir hier 265 Menschen haben, wenn die Kirche gestärkt wird, so wir bleiben hier alle bein. Und in der Kinderkirche durch. So, das wird voll hier, voll Menschen. Wir nicht ein guter Weg zum Abnehmen sein für nie Jahres. Und so, wir sagen, wir wollen anbühen, wenn's, wir wollen mehr Menschen erregen. Und so wie 265 Menschen, ich habe vielleicht auch ein paar Mal eine andere Nummer gesagt, aber 265, wir stehen uns taub in Einigkeit und sehen, wer wir mehr Menschen dienen. Und eine Ursache, wo wir auch von dir dankbar sind, ich bin dankbar, dass wir mehr Menschen dienen. Und so, das ist eine Ursache, wo wir als Kirche dankbar können sein. Wir sind dankbar für mehr Menschen. 2014, 265. 2018 durchschnittlich 525, was wir jeder Sonntag haben, dieses Jahr durchschnittlich. Wenn wir nun bloß nur die letzte Zeit checken, wo wir 2 Gottesdienste haben, dann sind wir eng über 600. Aber durch das ganze Jahr 525 Menschen, die wir dienen können. Ich bin dankbar für das. Wo wenn es die Lebenswasser verändert. Wir können einen Unterschied merken in Gott sein Reich. Wir sollen dankbar sein. Noch eine Ursache, worin wir dankbar sind, ist, wir sind dankbar für veränderte Lebens. Dort Lebens verändert worden. Ein Ding ist, wir haben die Verantwortung gehabt, 55 Menschen getroffen in den letzten 1,5 Jahren so. Und so, wir sind dankbar für das. Wenn zwar ein Mensch sich getroffen lässt, sie sagen, ich habe Jesus angenommen, ich lebe nu in neues Leben und sie gehen nu verweg in diesem neuen Leben. Das ist Ursache, dankbar zu sein. Das ist Ursache, Gott zu loben für veränderte Lebens. Wir sind dort in unseren kleinen Gruppen. Wir haben über 250 Adultos, die in kleinen Gruppen sind, jeder Weg. So vielleicht 150 von euch sind in den kleinen Gruppen, wo wir in der Kirche haben. 100 von euch sind in den kleinen Gruppen, wo wir bei der Jugend haben, jeder Medweg. So in Medwegs haben wir kleine Gruppen. Und so mit den alle taub sind 250 mehr die Kinder. Die Kinder sind nicht mehr angeteilt. Aber wo ist das wichtig? Das ist wichtig, wenn wir glauben, dass, wenn wir in einer kleinen Gruppe sind, dass es eine sehr gute Stadt zum jährlich Wachsen.
En we doen de kleine groepen op zo'n wij opstellen, dat we taub beden doen, dat we taub een Jessel je vertaal gaan. We checken den Duiper-Video en vertalen een beetje van wo we jeslich wossen. We gaan Gemeinschaft taub, we gaan eten taub. Dat is een goede tijd zum jeslich wossen. En er zijn meer van jullie wat in een kleine groep zijn. En ik vertrouw, en ik heb vele zeugnissen gehoord, dat wens je in een kleine groep bent, ga je gewassen. Veränderte levens. We zijn dankbaar voor veränderte levens. We hebben over 240 methelper in de kerk. De methelper, dat is de groep wat dien deed. En meer van jullie zijn part van die groep. En je brukken jullie goven wat God jullie gegeven heeft. En je dien in de kerk. Ik ben dankbaar voor dat. We als kerk zullen dankbaar zijn voor dat. En jeder week, de laatste tijd besonders, jeder week hebben meer mensen wat opstaan doen en zeggen, ik wil dien, ik wil dien, ik wil dien. Que bueno. Ik ben dankbaar voor dat en we zullen dankbaar zijn voor dat. Hoe ween? Wens alle taub, reiken we meer. Alle taub, hebben meer mensen dien voor Jezus. Nog een ding wat we gezien hebben in de laatste paar jaar, is ons geven, wat we geven doen, is over 30% opgegaan op een persoon. En zo, dat je niet wenst, er zijn meer mensen. Maar dat je ook niet op een persoon. Dat meint zoveel dat we leren wat dat meint en goede verwalter zijn van wat God ons heeft. En hij zendt ons met meer. Dat is interessant, wat dat schaffen heeft. Maar dit is een ding, wo ik nu checken da en zei, wie zijn veranderd. Wie wussten jeslich. Wie leren meer van God zijn weg en wat zijn plan voor ons is. Veranderde levens. Nog een ding wat we hier zijn hebben, dit zijn de laatste 2 maanden. In de laatste 2 maanden hebben we kunnen over 100 stunden Seelsorge doen als pastors. Met mensen doorzaten en hen helpen en roet geven en met hen te beten en bloos mensen helpen te wassen jeslich. Wens we reden hier van veranderde levens. We zijn dankbaar voor veranderde levens. Dit is een part van dat. We zijn dankbaar dat we kunnen in onderscheid merken voor Jezus. Nog een ding, wo we dankbaar voor zijn, is we zijn dankbaar dat we mensen dienen kunnen. Dat we mensen helpen kunnen. Op een physische weg. We helpen mensen op een geestelijke weg, maar we als kerk, we helpen ook mensen op een physische weg. En we zijn daar zeer dankbaar voor. Een ding, wat we gaan kunnen doen, is in de Lebenswasser komen, we gaan kunnen over 100 pakken van eten uitgeven van Lebenswasser komen. En dat gaan we doen, wens je geven, en je geven eten, en je geven geld terugkomen, en je helpen door ondersteunen, dat we kunnen zijn voor onze families. Ik ben dankbaar voor dat. En ik geloof we als kerk zullen dankbaar zijn voor dat. Die diakonen, zij doen, die komen even zijn, ik geloof ze doen een goede arbeid daarmee. En we hebben het zo opgesteld dat we zijn wellicht ergens wem te helpen met dit. So wanneer je een nood hebt met wem eten deze week, dan komt naar de kuma, we willen je helpen. En aber we hebben het ook zo opgesteld dat je moet in de kerk zijn en dan kan je naar de kuma gaan, wens we willen je ook jeslich helpen. En zo we willen God zijn woord en je hart planten. Wens we geloven dat is je werkelijke nood en dat is wat ons wordt helpen wiederkomen. En zo we hebben gelegenheid gehad, vele families te helpen door dit. Nog een ding wat we hebben kunnen doen is 200 kinderen wat we eten gegeven hebben, door een groep. We zijn in een groep met andere kerken taub in deze omgeving. Er zijn kleine gemeinden en conferenties en wie en vielleicht nog meer. Mehrere kerken wat zich taub staan, om die kinderheims ondersteunen met eten wat in onze gegend zijn. We zijn bij Kriel, Bekoina en Gomez Farias, geloof ik, weer een mank. En zo, die gegend Romans, La Junta. Er zijn some kinderheims wat in deze groep zijn. En zo, eine kerk is verantwoordelijk voor die kinderheim, om deze maand eten brengen voor die alle, voor een maand. En zo, in paar maal dit jaar zijn we non, wo we een kinderheim kan eten brengen, dat die kinderen te eten hebben die maand. En zo, we hebben over 200 kinderen kunnen voederen dort van de ganze maand. Ik ben dankbaar dat we dat kunnen doen. Ik ben dankbaar dat we ons kunnen opstaan met andere kerken en in zee zijn voor die kinderheims wat er allemaal zijn. Dit zijn dingen wat we taub doen als familie. Bloos dat je weet, some van die dingen wat we aangaan doen. We hebben kunnen multiden uitbrengen. 112
Multiden dit Jahr haben wir können rütbringen. Wir haben eine Gruppe frühes in der Kirche. Sie stehen sich taub, das sind 39 frühes. Sie stehen sich taub, wenn du wer erst was krank warst oder vielleicht ein Baby gehabt hast oder vielleicht du ein Begrafnis warst oder was immer. So eine Leute. Und sie bringen du dann Eten an. Zum Sehen sein für die Menschen. Zum mithelfen und die Zeit, wo die Hilfe so nicht fehlt. Und so wir haben 112 Multiden dit Jahr rütbringen, um die Familien helfen in der Kirche. Ich bin dankbar, dass wir Menschen tun. Und das ist ein Ding, was wir taub tun. Noch ein Ding, wo wir sehr dankbar sind, das ist ein großes Ding für mich, aber wir sind dankbar, dass wir die Bibel rütchecken können. Und so vielleicht kann ihr YouVersion, die Bible-App, aber dieser Weg möchten wir dort vor dich, dass die ganze plottische Bibel in Audio umsonst zu kriegen ist auf diesen App. Die ganzen Alten Testaments dabei, die ganzen Neuen Testaments dabei, das ist nicht vor dich. Und das ist ein Ding, was wir als Kirche können tun. Wir haben es betont, den ganzen Projekt, wir haben ihm angenommen, mal durch die Bibel durchlesen, auf Plottisch, ganz. Und dann schicken wir die Archivos nach der anderen Welt, actually. Sie bearbeiten die durch und dann sie die in App nennen. Das ist ein Ding, was wir haben können tun, um sehen sein für Christus, sein Körper. Und das ist nu die ganze Bibel ist dabei. Ich bin dankbar für das. Amen? Amen. Und so, ich dachte, ich würde mal wissen, ein klein bisschen, was das schafft. So, ich los erst Psalm Kapitel 100. Wir losen die Versen. So, ich wollte hier so mal ein bisschen checken. Psalm Kapitel 100, Vers 4. Ich habe das hier in meinem Phone. Und so, was muss sein? Seine Poorten met danken en aan zijn verhevenen aan te loven. Dankt aan en looft zijn nomen. Wils de Haar is goud en vriendlich. Zijn truheid je leven blijft eeuwig. En hij wordt nienig op hier en trouw te zijn. So, nu haben wir das dabei. Und so, vielleicht kannst du nicht sehr gut Plottisch lesen. So, die ganze Bibel ist dabei. So, einer checkt bloß nur den Kapitel, Psalm Kapitel 100, und dann kann einer noch checken, wann Vers was horchen, Vers 1, 2, 3, was immer, und dann bloß auf Play abdrücken, und dann kannst du nur horchen. Vielleicht kannst du nicht sehr gut Plottisch lesen. Das ist ein Weg zum Lernen. Wir können das dann durchspielen und dann kannst du dieselbe Zeit lesen, die wir in der Bibel, und dann das mit denen mitlesen, wo ich das lesen, und dann wo ich mitlesen, und dann lerne ich mich Plottisch lesen. Ich glaube, das ist wunderschön. Und so, wir können Port sein von dort. Die sagen uns, dass es sind ungefähr 100.000 plottische Menschen in Bolivien. Das sind noch viel mehr. Wir glauben, das sind zwischen 300 und 350.000 in der Welt. Das sind nicht klare Nummern, aber das ist, was wir glauben. Und die sind 100.000 in Bolivien und die meisten von denen können bloß Plottisch. Sie können nicht Spanisch lesen, sie können nicht Englisch lesen, sie können nicht Hochdeutsch lesen. Sie können nicht Plottisch lesen. So, sie können keine Sprache lesen, aber sie können bloß Plottisch verstehen. So, wo soll so ein Mensch Gott sein Wort in ihren Herzen ankriegen? Dazu werden wir so eine Dinge tun. Und dort umsonst rütchecken. Dort, wir können sehen sein für ihn und sehen sein für uns. Und so, ich würde Ihnen merken, fängt diesen App in Ihrem Phone, das ist ein Wort von Phone ihr haben, solange es der Internet hat, kann ihr diesen App finden, oder sei ihr vielleicht auch ein Wi-Fi-Network, kann ihr dort draufholen. Die App ist umsonst. Da sind über 1000 verschiedene Sprachen von der Bibel in diesen App. Aber Plottisch hast du auch ben. Find je die Plottische Bibel, hol je die rauf in je Phone an, kan je die horchen. Wenn je hulp fehlt met dort, komt er die Information durch, wie kan je helpen met die Bibel kriegen. En dan kan je dort durchlesen. En wenn je Internet hat in der Weg, kan je dort auch durchhorchen. Ich glaube, das ist ein sehr gutes Ding. So, wir sind dankbar, dass wir die Bibel rütchecken. Wir sind dankbar, dass wir Gott sein Wort rütchecken. Wir sehen gerade die Bibel und nu meine ich da Botschaften. Gott sein Wort und eine Botschaft. Wir können dort rütchecken und ein Sehen sein für andere Menschen. Und ein paar Dinge, die passieren, die App. Wir haben eine App, Lebenswasser hat eine App, die ist umsonst, die kostet nichts. Wir haben all unsere Botschaften dabei. Und in den App sind da 28.500 Botschaften gehorcht worden. Ich bin dankbar für das. Wir sind dort in YouTube.
Wir haben einen YouTube-Channel. Erst irgendwas von Ihnen noch mal on YouTube? Ja, mehr Sola, ja, sieht, ja. Okay, YouTube. Und so, in unseren Channels habe ich über 124.000 Mal, was Videos gecheckt sind. Wie können Menschen beeinflussen mit Gott sein Wort? Das, was wir mit dem sein tun. Gott merkte deren up, er braucht sein Wort zum Frucht bringen in Menschen ihren Leben. Ich bin dankbar für das. In YouTube habe ich über 1000 Menschen, die in unsere Channels subscribed sind. Sie können sich dort angeben, dass sie jedes Mal ein Video kriegen oder dass sie eine E-Mail kriegen oder dass sie eine Notification kriegen. Jedes Mal, wo wir dort tun. Wir haben über 1000 Menschen, die in unsere YouTube-Channels subscribed sind und sie kriegen dort. Und on Facebook, some von Ihnen sind noch mal on Facebook. Wir haben Videos, wo wir auf Facebook noch tun. In den letzten 12 Monaten sind da über 436.000 Minuten gecheckt von unseren Facebook-Videos. Dort sind über 7.000 Stunden. So, was tue ich denn da, Eva? Seid ihr bloß on Facebook oder was tue ich? No, ich spuß bloß. Aber in anderen Welt, wie Gott merkte deren auch, dass wir können sehen sein. WhatsApp. Wir haben eine WhatsApp-Gruppe, wo wir unseren Deutschland-Video rauschecken. Da sind über 1800 Menschen, die abgesendet sind für WhatsApp. Sie kriegen ein Video, jeder Weg in ihren Phone. Und viele von euch schicken dort dann wieder in Gruppen an für Menschen, die nicht in unserer WhatsApp-Gruppe sind. Und so, wir glauben, dass das ein Weg, wo Gott deren aufmerken hat, wie kann Menschen beeinflussen für Arm. Und wirklich, heißt das, was Frucht bringt. Heißt das, was ihr kriegt. So war wir seien diese Dinge zum Sein, check, was Gott tut, weil wir dankbar sind. Das ist ein Ziel an das. Livestream. Wir tun nicht gut Livestreaming und du sind some von Ihnen, die checken tun. Jeder Sonntag, der schnittlich haben mehr als 130 Devices. Ein Device ist so ein Phone oder ein Computer. Something, was du nennen kannst zum checken. Wir haben über 130 jeder Weg. Und wir wissen aber nicht, an der anderen Seite von den Pantallen, wie viele Menschen checken. Das haben wir nicht weiten. Aber wir wissen, dass ein paar von denen sind einfach checken, wo das checken tun, wo das 60 Menschen sind oder 30 Menschen sind. Und so wir wissen, dass das sind hunderte Menschen jeder Weg, die hier mit uns taub sind, was wir nicht sein. Das ist cool. Wir können ein Einfluss sein für Menschen. Gott merkte, deren Optum sehen kann ich für Gratren. Du hast in Versen 3. Mose 26, er sagt, 5 von uns sollen 100 verdrieben und 100 von uns sollen 10.000 verdrieben. So wenn 5 von uns taub stehen, kann jeder 20, so 5 von uns können 100 Menschen verdrieben. Aber wenn eine größere Gruppe sich taub steht, wenn 100 von uns sich taub stehen, dann kann jeder 100 verdrieben. Dann kann 10.000. 4 Jahre trägt, dann wären wir 265 Menschen und wir stünden uns taub in der Einigkeit und sehen, wie wollen mehr Menschen dienen. Und Gott hat das geirrt. Was glaubt ihr, wird passieren, wenn von der, wie 600 Nachwort, würden uns taub stehen und sagen, wie gehen Pferdeweich und tun mehr für Jesus. 5 von ihnen können 100 verdrieben und 100 von ihnen können 10.000. Taub erregt wir mehr. Von der aus dem Meier für Jesus Sinn, wo wir die Gelegenheit haben, unsere Kompromissos oder Geld zu bringen für den Bauprojekt, was wir tun. Und so, wir haben diesen Bild all gesehen, aber das, was wir tun wollen in der Kirche, wir wollen anbauen. Und ob ich will haben, dass es sehr klar ist in uns Kopf, wo wollen wir das tun. Und das ist nicht bloß zum Gebiet bauen, weil wir gerade denken uns dort. Das ist zum mehr Menschen erregen für Jesus. Das Gebiet, das ist bloß ein Herramienta, das ist bloß ein Tool, das wir brauchen können, um mehr Menschen erregen. In Bitte ist ein Farmer. In Farmer, wenn die schaffen das, die machen einen Traktor haben, damit die können sie einen Korn planten, damit sie eine Ernte geben. Sein Ziel ist eine Ernte, aber am Feld ein Traktor. Bringt der Traktor die Ernte? Nein, nicht allein. Der Traktor ist bloß Herramienta, ein Tool, das sie brauchen, um die Ernte zu kriegen. Ein Ziel ist die Ernte. Menschen, Lebens wird verändert sein. Das ist ein Ziel. Aber uns fehlt zum Eramiert, dass die Menschen dienen. Dazu werden wir das tun. Und so, wenn ihr hier seid, nu wo wir den Opfer heben, wo wir ein paar Werk von geredet haben. Und so, wir wollen diese Dinge nu eventuell holen, diese Karten. Wenn ihr nicht einhaben und ihr fehlt ein,
unsere Ushers sind hier und sie haben zum kurzen Reit. Wir würden freuen, dass jede Person, die geben das für das Büprojekt von dir, dass die würden mit einem von diesen dabei, dass wir weiten, dass das für das Büprojekt, dass wir dort in der rechte steht geben. Und so wir freuen, dass die würden ihren Namen und Phone-Nummer down, dass wir ihnen können phone, besonders wenn es ein Kompromiss ist, dass wir ihnen können phone und bereden, wo wir dort wollen down oder wann geben können. So, wenn du irgendwer hast, was ein so ein fehlt, ich würde sagen, heft ihnen die Hand ab. Die Ushers sind hier nicht reid. Hier ist einer. Die Ushers sind reid, das drüber zu geben. So, heft die Hand bloß ab, but sie ihnen kaum eingeben. Und so, dann wollen wir diese Brücken. Wenn ihr die all mit habt, dann dort die in diesen Quark nennen. Wenn ihr Geld habt, dort in diesen Quark nennen, mit diesen Quart Taub. Und dann wollen wir die Taub merken. Und dann wollen wir ein Opfer in den Opfer nennen, geben, was wir hier built worden tun. So weiter, wenn du irgendwer ist, was ein fehlt, bloß die Hand abheben, die Ushers, die wollen nicht sein. Und das, wo wir nu Gelegenheit haben, uns in Staub und Glauben zu nehmen, und sagen, wir wollen mehr tun für Jesus. Wir wollen uns taub stehen in der Einigkeit. Und weiter, das Ziel ist nicht in Gebiet bühen. Das Ziel ist, mehr Menschen erregen für Jesus. Und das ist ein Element, wo wir brücken können. Zum dort tun. Ich bin dankbar, dass wir taub als Familie uns in einer Einigkeit taub stehen und einen Unterschied merken für Jesus. Ich bin dankbar für jeder ein von ihnen, was ihnen Guven hier brücken hat. Ich bin dankbar für jeder ein von ihnen, was wussten hat, jährlich und anstrengend hat, um einen Unterschied merken für Jesus. Dass jetzt so schön, Port zu sein, von einer Familie, die begeistert ist für Jesus. Und so von der ist uns Dank fast. Weil wir denken an, was Jesus für uns getan hat. Und wo wir nun dort können widerregen und ein Sehen sein für die nächste Person. Amen? Amen. Weil wir abstehen und weil wir beten. Ushers, ich würde freuen, dass ihr alle nach Ferien kommen. Wir wollen noch ein Lied singen. Und dann das letzte Lied, als wo wir den Opfer wollen heben. Weil wir beten. Gott, ich danke dir für wer du bist. Nicht für jeden, was du für uns getan hast. Und dort dankbar hat an uns, wo uns dann frühjährig mehr zum den Nächsten halten. Mit unseren Guven. Zum den Nächsten halten vielleicht mit Tiet und Dualsaten mit denen. Den Mut mehr. Zum den abheben mit unseren Wieder. Und Herr, yes, ich danke dir, dass du zu uns reden lässt. Ich danke dir, dass wir die Gelegenheit haben, uns taub zu stehen in Einigkeit aus deiner Familie und sagen, wir wollen einen Unterschied merken für dich. Und Jesus hat gesagt, wir sind 100% aufhängig an dich. Und dass du wirst Frucht bringen in der Arbeit, die wir tun. Ich bete, dass du wirst uns halten zu wachsen in uns Glauben und in unser Leben für dich. Ich bete in deinem Namen, Jesus. Amen. Where your streams of abundance flow.
schein gewoon hier von der Taub sein. Ich hab Jün habt auch hier schein gewoon. Ab Jün war ich rüt, wo wir ein kleines Geschenk geben. Das sagt der Meier für Jesus an. Ein Lebenswasser, das ist ein kleines Geschenk. Und Dankeschön sei, dass ihr seid hier was. Mit uns Taub von der. In der Lobby da wird Pumpkin Pie sein, glaube ich, oder Muffins und China Thai. So blieb mit Rahmen spaziert und Gottes Segen mit Jün.